Цӕгат Ирыстоны ӕрыгон баскетболӕй хъазджытӕ тох кӕнынц Сӕргълӕууӕджы кубокыл кӕронбӕттӕны къӕпхӕны районты ерысты уӕлахиздзаутӕ. Алы командӕ дӕр йӕ ных сарӕзта ӕрмӕст уӕлахизмӕ. Уый фӕдыл хъӕзтытӕ ирд ӕмӕ цымыдисаг рауайынц. Ацы спорты хуызӕй Сӕргълӕууӕджы кубокыл ерыс кӕнынц фыццаг хатт. Турниры архайынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Мадзалӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Алы къорд дӕр йӕхи хуыздӕр равдисыныл архайы. Фӕзмӕ рахизыны размӕ тренертӕ чызджытӕм сидынц, цӕмӕй разӕнгардӕй архайой. Уыдон дӕр сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй къаддӕр нӕ тыхсынц. Мӕздӕг ӕмӕ Ӕрыдоны командӕты хсӕн ирд хъазт бацайдагъ. Сӕргълӕууӕджы кубок рамбулыныл тох кӕнынц районты хуыздӕр минӕвӕрттӕ. В муниципальном этапе мы играли, была наша первая школа, Красногор, селение, село Мичурина и наши две школы, третья школа и четвертая. И были очень упорные игры. Мои девочки немножко поопытнее, боевой у них настрой, они всегда готовы. Дарддӕр фӕзмӕ рахызтысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны командӕтӕ. Баскетболы ахсджиагдӕр у ӕмархайд, уымӕ гӕсгӕ хи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Фӕсивӕд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ацы спорты хуыз лӕвар кӕны ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ, хъӕддых кӕны миддуне. Мы готовились достаточно большое время, мы тренировались, оставались после уроков. У нас 12 человек, конечно, настрой только на победу. Самый лучший, победа и все. Хъӕзтытӕ арӕзт цӕуынц сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Йӕ фӕнд у фӕсивӕдӕн сӕ курдиат раргом кӕнынӕн фылдӕр фадӕттӕ раттын. Сӕйрагдӕр та скъоладзаутӕ спортӕй арӕхдӕр архайынц. Уый та се нӕниздзинадӕн пайда у. Ерысты сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Максат Миредовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъазтӕй буар ӕгасӕй дӕр тыхджындӕр кӕны, ахуыр кӕны хӕлар уӕвын, хи хорз дарыныл. Кубок главы республики по баскетболу проводится первый раз. Как учитель физкультуры могу сказать, что у детей он получил большой интерес. Они все готовятся, занимаются и с радостью участвуют на нем. Уровень примерно одинаковый. И видно, что ребята подошли с огромным интересом. И когда выявим победителей, я уверен, что они, проигравшие или победители, дальше будут продолжаться заниматься баскетболом. Сӕргълӕууӕджы кубокыл ерысты финал ацӕудзӕн дыууын фӕндзӕм февралы. Скъоладзауты хсӕн та спорт парахат кӕндзысты дарддӕр дӕр. Дзӕцъойты Фатимӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.